ระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มหาเถรสมาคมได้กำหนดให้เป็นบทสวดถวายพระพร เดี๋ยวรอความพร้อมจากพวกเราก่อน ตรงที่เป็นสีดำนะ ขีด aṭṭhāsīti ให้เราเปลี่ยนเป็น tena vuḍḍhi นะ tena vuḍḍhi samayugā tena vuḍḍhi นะ tena vuḍḍhi samayugā ตรงนี้ก็เป็นบทที่เราไม่ได้ถนัดชำนาญ ก็พยายามค่อยๆ ว่าไปตามลำดับ ไหว้พระกันก่อนนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปก็จะเข้าสู่กระบวนการเจริญพระพุทธมนต์ครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa Etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. ตามหนังสือนี้นะครับ Nāthaparamārājinī sirikirti mahāyasā puññādhikārasampannā tayānaṃ sirivaḍḍhakā dhammikā thitisampannā sabbadā dīghadassinī sambuddhasāsane evavippasanne cetasā sambuddhamāmakā aggappiyyo taṃ upaṭṭhampati dukkhappattā ca niddukkhī bhayappattī ca nibbhayī sabbadayyepi kāreti mahākāruññacetasā mettodakena toseti gamme devo vamedaniṃ ñāta accodakaṃ hoti taṃ kāreti samodakaṃ ñāta appodakaṃ hoti taṃ kāreti pahonakaṃ yaṃ yaṃ bhajati bhūmiṇḍā taṃ taṃ sukhaṃ pakuppati. Pāyāgātā honti bhāsitā cāpi ciñcayā sabbe te laddhāvā sīnaṃ sukhatthāya pavattayi. Sammā ājīva metesaṃ vineti upakappati. Piyo phāsu vihārāya nāgamannorūpohitaṃ jīvavimaccaṃ kāreti anukampakā tasmā sambhāvitā hoti pajāya mātudāniyā sabbadayyā imā kammasantimaggānusāsakaṃ ekacittā samaggā ca laddhaṃ vaḍḍhenti sabbaso rājassa ekarājjañca dhammanuññañca rakkhare paramarājinī dāni tena vuḍḍhi samāyukā maṅgale kāle khemassā varamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā parama sambuddhasāsananti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicako tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ก็ต่อจากนี้ไป ก็ให้พวกเราสงบจิตสงบใจ นั่งนะ นั่งสมาธิ บำเพ็ญเป็น ถวายเป็นธรรมบูชา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้พระองค์ทรงเกษมสำราญ ก็นิมนต์ครับ ในช่วงนี้แหละนะ นิมนต์ ศลแด่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เนื่องในวาระวันแม่ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะครู นักเรียน และก็พระภิกษุสามเณรที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ พวกเราหันหน้าไปไหว้พระกันก่อนนะ พระอุโบสถนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato